Exultavit ut gigas ad corendam viam a sumo celo egressio eius. Et cursus eius, usque ad summum eius, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exultavit ut gigas ad corendam viam a summo celo egressio eius et cursus eius, usque ad summum eius.